Ke la-an ke nangchinidun detlo ko sarbura. Da damoi da, ne Arnam pen phone kachingki ne kam dolang. Ha, Arnam ta phone tu he, jarpilo mati. Ana kachelang, ana kachelang atheklong detlo ti phu. Lasi ne mek heno elo bon pulo. Kopi ha, mai ti putu tha. Mai phone ta non ke nangno ingthong, ulo ma. Ke ne ti phu, tumi ne tumi school along re jarpilo mati. Ne roll number an kachiri, an kachiri aji theklong detlo ti phu. Lasi nangno nangcharjulo. Hai phu, nang bang ma? Mai komuni to nangtheklongle det ma. Kopi akam lo nang ke? Nang long asi kevang ti phu. Nang ke nephan nangpasiksak akam si kevangle lo bo kotong di. Pasiksak si ti phu. Ante nang ke kopi akam lo ma, ko ne long kevang ke? Ke ne ti phu ne mek chechar chedet, lasi nang long kevang. Nang mek chechar chedet. Ti phu ne mek chechar chedet lo kotong hoi ne. Ante kosonsi non nang hem pen ladak an kevang theklo ma ko? Koson ajat lo ne ko phu chechini ne detlo ne ke. To ajat sita nangphan asat nanglanglang. Nang mek do ave ke. La theklong ma? Pi athe lo ante lake? Apple. Ante la theklong ho? Theklong. Pi athe lo ante? Chipi athe. La ta theklong ma ante? Theklong, phinu athe. Nang nephan asat nangkelang chot bon ko di. Nang mek heno-et pu konatsi keheno ma ko pupu ta kachechar-et pile. Kali ti phu, tumi ne tumi school along re jarpilo mati. Ana kachelang, ana kachelang atheklong detlo ti phu. Lasi ne mek heno-et lo bon pulo. Kopi ha, mai ti putu tha. Mai phone ta non ke nangno ingthong, ulo ma. Ke ne ti phu, tumi ne tumi school along re jarpilo mati. Ne roll number an kachiri, an kachiri aji theklong detlo ti phu. Lasi nangno nangcharjulo. Mai kotong dik nang ta hadak nang roll number kavedet pusi an kachiri ta kachi theklongle det tang det le. Fail detlo nang, lasi an roll number kachiri kachi theklongle detlo nang. Lasi an kachiri ta kavedet lo. O phu chenam ta lo di. Thu tiri ka fail det pusi ne roll number kavedet lo di ho. Mai oso ta pu anak kilu mana. Thut ka phu ne ke ne mek si kavelo bon pulo ko. Dam bo. Thut tiri ke fail det si kavedet lo. Monit atum pu lapu anak kilu ta dola. Nang ke ante nali lo. Ba phu nang ke pini ke polo nangning thi su ke. Hehe, thi thek ko ho. Hi ko phu ne ke nangning kithi bon pulo ko. Nang ke ante pi akam lo ne long vang ke? Ke ne ti phu ne kachingki arloso non wrong number chingki rat ti. Lasi nephan sang nanglang pidun tha pu. Bai ko nang to nang girlfriend wrong number chingki rat ke ne long sang nanglang teng ai nang ne le ko. Nang mena kethan si keme thu pu. Kali lo ti phu sang nanglang pira un bote pachingki kete tha pulo. Pu mat non lom ne le phone kuri lo te aning thi rere. Lasi ajat bidi pen ta nangpakroi pi tha pulo ti phu nangphan ho. To ajat sita ne sang lang pilang lang pade ho. Oi, to phu nanglang pira nangpakroi pi vek tha. A, o, i. Tangko nephan Arnam nangkethan ateng pulote nangning kedok arloso ke amen chi alam adohai dokok tangko. Lasi laphan ke un-elo. Ha amen chihut arta avepin pen pinan dokok apot ho, lasi mo ne men kevang thu ke wrong number chingki piji pu Arnam along adohai chohang det ho. Lasi non ajon nong ke wrong number chingki relo tangho Arnam nangkethan epha. Kopulo Arnam ante ne keklem nangpo ke? Nang ke ajat bidi pen klem-elo laphan ke. Pu kali lo phu ante ne pasar mar det po, nephan bai dawai le nanglutdun rong oi. Ko nang bai dawai pi pen nang endet po sita, nang endet sita lake sarpimar ta wrong number chingki piji tangho ko nephan Arnam nangkethan. Lasi nang dolang pute kaprek arloso le chingki rong oi nang ta. Kopulo ma phu lapu ke. Laphan te poisa ta pipiklo, la chata kali pini pikok na pipiklo ne ante enlongji bon pusi. Enlongle det lahai poisa ke ne pu phu. Ne ke la-an ke nangchinidun detlo ko sarbura. Da damoi da, ne Arnam pen phone kachingki ne kam dolang. Ha, Arnam ta phone tu he. Hai, nemen Tongdik. Hai, nemen ke Sarmen. Labangso video langmesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen ke notification sitame ber ik tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetong thunang. Kardom.